Hai begulai enggau aku Malala nyadi terima kasih ngagai kita ti udah nitihka cherita Pingat Tuai ari tusun ke satu sampai tusun ke 80 iya nya tusun ke penudi. Nyadi kitai sama udah ningaka cherita Bujang Lembau Pemata Menua Anak Tegong Ramaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita. Mayuh utai ke ka ditemu kitai dipelajarka kitai ari cherita tu. Mega aku bisi nyebut Kitai tu, kitai Iban tu bisi peturun orang Panggau, bisi peturun antu. Nama kebuah aku nyebut mungkin nya, aku nyimpulka jaku uhh ari cherita tu, kitai tu bisi peturun orang Panggau. Ari peturun Tegung enggau Kilat tu. Nyadi anu ugai ke bukai, nama kebuah aku nyebut kitai tu bisi peturun orang Panggau. Dinga sampai ambis ngagai kita saru penemu sebedau nya subscribe share link tu enggau tusun-tusun ti udah ke dulu suba awak ke kitai sama ngerembai ke tu awak ke semua majak nemu awak ke kitai tu tadi uhh majak mayuh nampung ba ruai rumah panjai kitai tu RRPK. Terima kasih ke sukung kita. Nyadi keterubah aku meda jerita tu dalam segi jalai cherita iya chukup manah tusi ari pun sampai ke ujung iya. Ba jerita tu maya tu suba kitai Iban ne sigi agi semak enggau antu ti datai nulung nyukung mandung kitai lebih agi maya kitai bisi uhh Penusah. Abis ke chunto baka aki kitai Damu. Maya nya iya ringat. Ringat ketegal senai tu enggai diumbung seduai iya bini iya, iya nya Inja. Okay. Udah nya tadi iya lalu bejalai ke babas ngelelang ke diri empu. Udah nya tadi iya lalu betemu enggau bansa Ukit. Ba Ukit tadi nyerang iya jangka aku engka ketegal saru penemu uhh ngumbai iya tu tadi uhh ka ngachau ngeregau sida inya dia laban ke engka nya sama enda nemu jaku pangan diri jangka aku lalu nyerang lalu nyumpit lalu ngelaban uhh damu pen aki kita damu meh nya pen ngetan kediri. Aku madah ka kitai Iban tu tadi agi pabuk antu datai nulung kitai meh inya meh Bujang Lembau ninga. uhh iya uhh meda iya tadi ditinggang penusah ketegal uhh diserang bala ukit. Enti diatu jangka aku uhh sema kitai ditinggang penusah labuh karam bulih pemedih di kampung jangka aku pedih enti tu ka nyadi. Nama kebuah kini uhh jangka aku engka ketegal kitai tu tadi nyu diau beleh pasar pengidup kitai nyu enda sama baka dulu suba enda diau ba rumah panjai agi ketegal kitai tu nyu bisi pengarap okay. Nyadi kitai tetarik nyu enda ngemerankan uhh ngemeranka adat asal kitai Iban baka pengawa miring ok uhh senawari enggau pengawa gawai ke bukai. Isu bukai nya kitai meda iya nama kebuah sida iya tu charut belaya enggau pangan diri. Keterubah laya kitai Iban enggau sida iya Kayan dalam cherita tu iya nya enggau Padan. Enggau Padang tu tadi ninga berita pemajik Senai tu. Iya lalu ka ngambi Senai tu ke bini. Tang semina chara iya bisi salah mimit. Iya datai enggau chara belalai lalu ka nabanka Senai tu pulai ngagai rumah sida iya lalu ka ambi ke bini. Tang saru iya ukai naban ka senai tang iya tadi nyu tetaban ka uhh inja iya nya indai senai bini damu. Nya uhh kebuah laya tu nyadi. Kedua mega kitai meda ba cherita sida iya nya tali ti naban ke umban mega ketegal iya deka ngambi umban tu nyadika bini anak iya, iya nya Ensait. Ditu kitai meda dalam cherita tu sida iya belaya uhh ketegal uhh ukai ketegal tanah, ketegal buah berebut ke menua enda. Sida iya belaya ketegal uhh deka beringga betampil enggau bansa kitai Iban tang meh uhh chara nya salah. Saru penemu. Baka tali tu tadi iya ke naban ke umban ka niat iya manah ka ngambi iya nya tadi jadi enggau anak iya ke ensait ke kupit. Nentu sigat ga ensait tu peda aku. Niat iya manah tang chara iya salah. Meka nya mega uhh enggau cherita enggau padan tu tadi. Pemanah nilai moral ku kitai. Ari jerita tu kesatu ari uhh Bujang Lembau nya empu. Bujang Lembau tu ngembuan ati ti chukup siru, chukup mentas, chukup nelap enda ngasuh orang belaya. Uhh enda ngasuh orang charut, enda ngasuh orang bebunuh. Nya meh utai diajar ke iya ngagai anak iya Tegong seduai iya Kilat. Nama utai nya ti ulih dipeda kitai, dikembuan kitai, digaga kitai baka sehari tu? Kitai enda tau sekali-kali mungkal nanjal orang dulu. Nya utai ke diajar iya ngagai Tegung ba hari kepenudi seduai iya begulai. Ingat kita ba maya iya betemu uhh mai uhh nama nya Tegung tu tadi ngagai Bunsu Ruai Labang. Anang sekali-kali kitai nanjal mungkal orang. Tang, enti kitai tu tadi bisi orang datai minta tulung, minta seh, minta pandung, anang enda nulung orang. Nyadi nya meh ajar Bujang Lembau. Ajar Bujang Lembau tu ngagai semua kitai. Awakka kitai tu tadi enda jai ngurang, semampai deka nulung orang. Nyadi Bujang Lembau tu enda sigi bejalai kia-kia sebelah kampung ngiga orang ke tusah, ngiga orang ke merinsa, orang ke minta tulung. Maka iya ke nulung. Agi kitai damu. Okay. Nyadi nya meh utai ke manah ba uhh ulah tauka perangai Bujang Lembau tu ti patut dikembuan kitai. Kitai bansa, kitai Dayak. Pia mega ngagai kitai meda uhh Tegung enggau Kilat tu. Tegung taja iya biak iya tetap bebasa ka menyadi tuai iya iya Kilat nya. Kilat iya nemu diri laban sigi udah sumpah apai iya Bujang Lembau iya sigi enda tau lebih ari Tegung. Okay nyadi Kilat tu tadi semampai bebasa ka menyadi iya Tegung taja pan iya tuai. Nyadi iya ditu ngembuan ati ti baruh. Taja pan Tegung enggau Kilat tu sigi bisi ngembuan pengering penyikar. Pemerani, tang seduai iya enda ngayan ke utai nya ngapa. Kitai meda ulah seduai iya ari mit sampai seduai berangkat bujang, seduai iya ngembuan ulah ti chukup nemu nyaga diri empu. Pulai ngagai pengidup kitai ke diatu, nama utai patut diteleran kitai ari ulah tedung uhh tegung seduai iya kila tu. Nyadi kitai tu tadi patut ngembuan ulah ti baka nya iya nya ngembuan ati ti baruh, ngembuan ati ti uhh nama nya uhh lurus. Ngagai semua orang, nyadi nya utai ke manah ba cherita tu peda aku lah. Utai ke bukai iya nya pasal peturun kitai. Tu te ke sebut aku aaa dulu tadi iya nya kitai Iban tu bisi aaa darah getah orang ari Panggau Libau. Nama kebuah ke nyebut meh nya? Uji kitai beratika mamai Bujang Lembau tu iya setengah antu setengah mensia. Setengah jelu setengah petara. Iya lalu jadi enggau Senai taja pan iya nya antu enda uhh enda begulai enggau sida serumah nyadi iya tu jadi enggau Senai lalu beranak ka Kilat seduai iya Tegung. Bisi kita beratika dia. Ba pengujung cherita tu kita meda mega. uhh Kilat enda entu ditusi ga uhh seduai iya uhh melah pinang nadai disebut okay nyadi pia mega pasal uhh pengidup kilat tu iya ke nguai ke nadai disebut. Tang Tegung tu tadi maya iya parai iya tadi uhh disengai orang tujuh malam lapan hari enda but lalu iya ke batang iya dibai Apai iya Keling pulai ngagai menua Panggau Libau. Aaa dia kitai beratika. Nama kebuah laban aaa siti iya nyaga aaa duku taring langit nya tadi enggai ke aaa diempu orang sengapa okay enggai ke salah guna laban duku nya enda tau dikena aaa sebarang orang. Au. Enti kitai meda Tegung tu pulai ngagai Panggau, begulai enggau orang Panggau din, Tegung tu mega anak Bujang Lembau ti ukai mensia uhh ukai kitai mensia lah au ari Panggau anak antu uhh anak Bunsur Maung. Dia kitai meda ari peturun Tegung tu meh kitai ulih beratika uhh anak Tegung tu bisi tujuh iku tadi ne uhh tiga laki empat iku indu. Sida iya tu lalu beranak betelesak datai ba tubuh kitai tu. Au maka tuai Thomas Teguh Laka tu iya madah iya nya uhh serak ke 16. Reti nya tadi kitai tu. Endang sigi bisi darah orang Panggau. Okey nyadi kitai tu tadi ukai uhh chulin uhh darah Iban. uhh Dia kitai beratika ne betul setuju kita enggau penemu aku. Aku enda madah penemu aku tu betul tang kitai sama-sama bejurai kia. Nganti kitai berunding kia uhh ari tusuk tu tadi mung kinya meh iya. Iya ke bukai ba tubuh kitai empu enggau bala kitai di serata menua Sarawak tu. Enti kitai beratika cherita tu, kitai Iban ari Kalimantan, ari Batang Kanyau, ari Emperan Rusa lalu bejalai pindah ngagai menua kitai uhh sepiak tu iya nya menua Sarawak. Di Sarawak tu kitai lalu nyepar agi ngiga pemakai ngiga menua baru. Nganti kitai meda utai nya nan sigi ari siti tampuk. Ari siti tampuk ari aki kitai Tegung enggau Kilat tu tadi. Tang meh laban bedunya udah baru dunya nyu majak mansang kitai nyu kekadang nyu mikir pasal duit, mikir pasal wang, kereja ngiga duit. Kekadang kitai nyu enda berati utai mung ketu. Mayuh kita semina Rindu ati ninga cherita tu ku meda. Nya ti ke ka di padah ku ngagai kita. Kitai ninga cherita pengingat tuai tu, iya ba aku, objektif aku ka ngaga tu suba program tu suba satu ne sigi ukai ka ngiga untung lah. Ka ngaga pengawa sosial awak ka adat asal main kitai Iban, asal peturun kitai Iban, sapa aki ini kitai, ari ni uhh Penatai kitai, darah kita kitai nya ti ke dibai aku temu kitai semua. Ari nya enti kitai meda komen-komen sengapa nan tentu pasal ringat jaku jai aaa enggai ku meda nya aku terus terang madah aku enggai meda nya laban enti kita jelek ku ngereja ti meka nya kita aaa enda nemu nama objektif nama tuju ku ngaga pengawa meka tu nama juluk ati ku ngereja pengawa meka tu au. Nyadi kitai ida tu mesti ka nemu kitai mesti begempung besukung. Nama kebuah? Laban kitai tu sama getah sama darah. Ke nya ku iya. Taja pa kitai tu tadi udah jauh uhh enggau pangan diri entah berapa kali petunggal 20, 30, beratus kali petunggal nganti agi sekali petunggal dua kali petunggal agi semak. Kekadang tiga kali petunggal pun enda nemu kaban pangan diri betul. Ha, laban kitai nyu jarang nemu ai, jarang betemu, enda nemu betusut enggau pangan diri. Aku terus terang madah aku enda nemu betusut. Semadi kekadang aku maya pulai aku nanya sida apai enggau indai. Pulai ngagai pun tu tadi, nya meh kebuah kitai bansa Iban tu patut begempung, patut begulai, patut besukung. Nama kebuah? Laban kitai sama getah, sama darah. Sama tampuk. Ni nemu pegila lusa kita betemu enggau aku bejual betamu. Kereja stesen minyak kini. Kereja aku salah. Pengawa aku salah. Jaku ne sigi amai lah. Pengidup kitai ne sigi mayuh salah jaku. Au. Tang anang ngasuh ti nya ngasuh kitai bedengki, benci, bedendam enggau pangan diri. Anang sampai kitai tadi oh meda aku kereja baka tu, kereja ba stesen minyak, kereja ba tamu. Nyu maka nama kita meda aku chunto nya tadi. Nyudu ndi derekak kita, nyu pedeka ko kita. Ha, sampai kita nya nyadi bera dunya deka bera magang-magang. Ni kita nemu orang ke enggau dek belaya belaban jaku ke derekak kadang enda bala dek empu dah. Enda pia? Nemu kita tuju jaku ku tu nih. Nibuh ku madah dalam agi. Nganti kita selalu meda Facebook nemu kita nama tuju jaku tang aku enggai mantai kitai nya nyentuk enda lah au enda manah uhh di pantai kitu enggai ke nyadi isu isu bukai nyadi. Aku semina ka mai kitai begempung besukung laban kitai tu nan sigi sama kitai sama darah sama tampu. Nya runding kitai. Ari nya meh kitai tadi kitai Iban tau angkat sama maju. Kadang-kadang utai mit utai mimit anang ngemesai ke iya. Jaku besenggi jaku mimit-mimit nang sigi adat iya kitai tu begulai betemu. Tang anang ngasuh utai nya tadi nyadi layak ke besai. Pia ku iya. Nibuh enggau kitai sama-sama Iban enggau bansa bukai pan sama. Udah ngagai kitai tu tadi, kitai tu tadi nang sigi bisi betampil enggau sida iya bansa Kayan. Ari sapa? Ari anak Tegung enggau Kilat tu tadi. Kitai enda nemu, bisi ke enda anak Nawan seduai Bulan tu ngiga apai seduai iya Tegung enggau Kilat tu. Laban tu nadai dirintai nadai ditusi ka ba jerita tu. Nadai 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 dipadahka agi lalu putus naka nya aja. Enti sida iya bisi ngiga nya manah tang berapa serak udah nya tadi sida nemu sida iya sigi bisi getah darah Iban. Enda nemu. Tang diatu jangka aku mayuh kitai Iban enda nemu. Bansa Kayan tu tadi bisi darah getah kitai Iban. Nyadi sida iya tu pan sigi orang ti patut enggau kitai begulai besukung betulung. Ukai semina nya aja, bansa bukai mega. Taja sida iya tadi ukai getah darah kitai bansa Melayu, Cina, orang ulu ke bukai, Melanau. Okey. Aaa nyadi aaa kitai sama-sama berunding. Anang kitai semina rindu beperindang ningu jerita. Aku sigi amai. Aku sigi amai rindu ninga jerita tu. Tang kitai belajar ninga ke kumbai orang menganalisis, mentafsir nama nilai ke manah, nama utai patut dirundingka kitai ari jerita tu awak ke tadi pulai pemanah ngagai kitai. Ukai rindu beperindang aja, ukai mega nya. Nganti rindu beperindang aku ngai ngeluar ke tu. Manah ku ngasuh kita ngiga cerita bukai cerita sida Jackie Chan, sida Bruce Lee, sida uhh cerita Hindi, cerita Melayu. Meri nya. Okay kena beperindang ka. Tang nama kebuah cerita pengingat tuai tu. Haa nya iya. Okay. Kena ngetan ka adat asal kitai Iban, jaku Iban sereta kitai nemu peturun asal kitai, kita darah busu kitai enda sigi ari siti tampuk. Kitai tu ari siti tampuk. Ukai ukai nama nya uhh arap kita nemu ah nyadi utai nya patut dep nya kitai nyadi enggau peluang tu aku uhh minta ampun uhh ketegal pingat tu suba bisi penanggul mimit minta ampun mega laban utai tu terjanggal tang nasib meh kita tu tarik uhh. Nemu siru, nemu sinu ke aku lalu nulung aku enggau tuai TTL ngeluar ke tu. Sampai kita madah, oh gaga group WhatsApp malalah. Okey, gaga group WhatsApp. Ari group WhatsApp kita, seberau nya mayuh kita madah APP aku. Uh, madah aku, oh malalah, kati ke kami ke meri tulung ngagai dek. Awak ke dek ulih man, uh, meri duit ngagai sagu ati ngagai tuai TTL laban sebedau tu utai tu sigi gaga aku kediri. Aku terubah sigi lembau aku ka malu. Tang udah kitai berandau ba group WhatsApp hari nya aku lalu setuju. Nyadi enggau peluang tu sekali agi aku meri terima kasih ngagai kita ti chukup manah, chukup siru, chukup mentas enda nemu agi ku nyebut ah. Nya utai ke manah. Nya utai ke patut diteladan kitai belajar ari jerita Bujang Lembau tu. Terima kasih bala madik. Okey. Uh, belajar utai maka nya. Jadi terima kasih terus sukung kita. Minta ampun ketegal bisi penanggul berapa bulan utai nya terjanggal. Pia mega aku minta ampun sema aku tu bisi komen-komen utai nya tadi. Uh, nentu manah angat dinga kita nama kebuah uh, kekadang aku tu. uh, ganti ku madah. Uh, ngai enda uh, ngerara kita ga nganti komen nya Nya nyerang aku chara peribadi. Ii gambar da jai nyadi nya yak pansut tu. Aa nya chara peribadi nya. Nya nentu manah. Okey. Ngagai kita madah oh gagam kita kita nya komen komen uhh komen ti meri peransang. Patut gagam kita kita gaga ka subtitle lah macam macam jaku Melayu jaku Inggeris lalu kita gaga ke nama nya uhh gaga ke filem lalu kita nyadi nya utai ke manah. Nyadi pengurang ba aku uhh nadai salah kita ngerara. Nama audio tu baka tu nan tu besai. Kakak aku besai. Oh, bisi kita madah ka aku. Kadang-kadang aku tertarik mai edit aku sigi ninga, orang nya udah temu edit dinga aku baru kedua, ketiga aku ninga meh. Tiap kali pingat tuai pansut aku sigi enda kala enda ninga. Ninga enggau kita aku bisi meri komen dia, aku buka madah nama feedback kita. Nya te kira giga aku. Nama feedback kita, penemu kita ari jerita nya. Au bisi kurang ka, bisi utai enda manah ka, bisi utai enda betul ka, kita madah ka aku. Au. Okey, nyadi uhh arap ke kitai udah tu sama nemu nama tuju, nama objektif uhh juluk ati kitai ngaga program tu. Nyadi arap ke kitai mega besampi au tetuai ti tuai TTL uhh gerai nyamai lantang senang terus enggau kitai iya tu tadi aku meda uhh taja iya udah beumur uhh mimit tang iya kati ku madah uhh chukup uhh semangat kati ku orang peransang ati iya okey chukup gagit. Rindu iya ke cherita tu ukai semina iya rindu tang iya sigi pandai nusi ke kita cherita. Nyadi besampi ngagai Petara ba ke gerai pia mega bala kita ke bukai tauka kita begempung besulung besukung. Nadai salah kita masuk group WhatsApp tauka group Telegram berandau neh nganti bisi hari aku malah nganti nadai hari aku minta ampun au. Nyadi group satu dua tiga kekadang off aku chat nya dia laban nitih ke peminta bala kita semua. Tu utai tu ukai aku aja au ari randau kita semua laban mayuh kita meda chat tu nyau ngachau-ngachau bebunyi inggar ku kita. Okey. Nang awak aku nitihka jaku kita. kita. Au. Nama cherita deh tu? Kita sama ninga udah bisi ditu. Udah ku ninga. Tang ku beda madah laban tuai TTL madah anu madah suspend mimit. Cherita nama cherita empari cherita rumah rimung tu cherita empulo. Okey dinga ke kena 20 hari bulan tu. Okey target kita iya nya 10,000 subscriber uh, ba ujung bulan 6 tu arap ke datai nganti datai uh, aku enggau tuai TTL bisi meri prize prize ku ke Iban. Enggau pengaga ati ketegal pengaga ati nya tadi lah aku deka ngeluarka pingat tuai lapan hari beturut anang enda share anang enda like ok share awak ke mayuh agi kitai panjai agi betampung rindu agi ransing agi ati kami dua nusi jerita nama aku ngeluarka jerita iya nusi jerita aku edit aaa nganti nusi aaa jerita tu jangka aku ukai nyamai ukai semua orang edit tu mungkin nya ga kadang-kadang siti tusur nya dua tiga jam ku. Ngaga iya tang ketegal rindu ketegal kereja sosial nulung orang nulung kitai bansa aku enda enda entu bekira pasal nya au nganti pasal objektif ka ngulih duit uhh munyi ku madah tu ukai objektif kitai ngulih ka duit ari pengawa tu tang enti bisi syukur bonus pia ukai sapa enggai ka duit ne pia au. Nyadi oh terima kasih mega ngagai kita di di Indonesia, di Brunei, di dini dini kita Iban di Papua New Guinea, di Singapore, di Arab Saudi, mayuh kita di Australia. Bisi siku kaban ku di Australia. Okey chukup manah meri sukung. Okey terima kasih mega ngagai madik kitai Baling. Okey pia mega ngagai tuan uhh Ganu Giang. Okey chukup manah meri support. Kita bukai pan mayuh meri support au nulih dirintai ku. Nyadi terima kasih tuan. Okey chukup-chukup kami dua berasai gaga meh ati laban uhh sukung ti uhh chukup besai ari seduai uhh meri bantu ngagai kitai awakka program tu enda ngetu tan deh terus awakka manah agi sampai kita meli device ti kena recording nya chukup manah. Okey terima kasih. Okey nya aja ari aku. Okey enda laun pemeri selamat hari gawai gayu guru gerai nyamai lantang senang chelambap enggau menua awakka kitai gayu guru awakka program tu terus uhh mansang ke mua manah agi ari ke udah okey nyadi maju agi kitai pia mega ari segi ekonomi kaul kitai manah enggau pangan diri. Nya aja ari aku Malala. Subscribe channel Ruai Rumah Panjai Kitai. Terima kasih.